Adong, adong. Lake pencil lo dei. Anke jo. A, B, C, D. Anke jo. Paprai me. Dei. Nangtum aphan lo dei lake. Charli ino dei, anke ladak ke nangtum ta drawing melo dei. Z ke? Z dolang. Y. Are, A B C D to, A B C D tok thek-o he. Anke ma lo tangte lang ma. Okay, don atum, non arni kangsam apor thu anlo, and lapu jo. Rong asor atum pen chetong pu, ake hai nangli men ke? Neli men Chandra Rong. Anke lapu ke? Neli men Samson. An 10 piece ne do, non three piece ne four piece anchot lo. And hapu aphan bongso aphan sitame, la LCD writing tablet pajir ponpo. Nang men chethan than te? Nihang Tipi pu chethan. Nang men koson lo? To chethan ong ong ini ni chale. Ba nang tha point to. To Snehang Tipi pu chethan. Ta. To chethan no. Chethan no ABC angthan no de ne kali te pini. Ho, ta. Thank you pena. Lok pen me chinghip amos. Hon milan tok lengan, ingsam pengan. Lasi me chinghip lo ya. Berhen, berhen, berhen de. Berhen. De. De. Dak, dak ber pamekang dak. Ake dak, dak, dak. So, lo, ako ber thu ta pamoson. De. Hala. Paching, dak paching den nai. Oh, okay. Ave de. Ave de. Ako dak tong oi, ako dak ber na de. De. Thek pola ke, thek pola ke. Tang ke dak, de, ber no. Oh, thek lo, thek lo.